ЦӀе ца йоккху цамгар талларехь ахчанаш кхоош йолчу Оьрсийчоьнан регионашлахь къастийна Нохчийчоь а, ГӀалгӀайчоь а, Къилбаседа ХӀирийчоь а. Наха шайн могушалла Ӏалашъеш закъалт чулучу хьукмато билгалдаккхарехь, онкологин лазарш ду аьлла шеконаш йолчу наха шайн чоьтах толлу лазар маьхза лоьрех чекхбовла таро йоллушехь. Оьрсийчоьнан онкологин конгресс тӀехь дина оцу кепара дӀахьедар ОМС-ан куьйгалхочо Царёва Ольгас. Молекуляр генетикан талламаш бина хиларх шайгахь информаци йоцчу 13 регионан цӀе яьккхина Царёвас, шаьш бахьанаш толлур ду аьлла тӀетоьхна цо. Оппозиционерна Навальный Алексейна тӀехула Оьрсийчоьнна дуьхьал яьхна санкцеш шеконе хилла ца Ӏа аьлла президентан пресс-секретаро Песков Дмитрийс. Навальный Германи дехьавоккхуьйтуш сацам оьрсийн лоьраша бина бара, ткъа цаьрга накъосталла де аьлларг Путин ву, боху цо. Санкцеш тохаран бахьана шеконе хилла а ца Ӏа, цкъа а ца хиллачу кепара тешамаза ду санкцеш юкъа президентан администрацин куьйгаллера нах бахийтар аьлла Кремлан векало. Песковна хетарехь, малхбузе Навальныйн гӀуллакхехь шаьш дечу мукӀарлонех тийсало, ткъа Оьрсийчоь бакъдолчунна тӀекхиа лууш ю. Хьалхо Путина дӀахьедира, инарла прокуратуре ша дехар дира Навальный Берлине дӀавахийта аьлла, хӀунда аьлча оппозиционерна дуьхьал айдина бехк-зуламан гӀуллакх хиларна дихкинера цунна кхечу пачхьалкхе ваха аьлла. Навальныйс бакъ ца до шена бехкамаш бина хилар. Соьлжа-ГӀалин аэропортера хӀора кӀирнах дуьненаюкъарчу мехкашка 11 рейс йо кеманаш. Карара бутт бовш 15-не даккха лерина церан терахь. Вайнах авиакомпанин директоро Шакириев Ӏалбис бина и хаам. Цо бахарехь, пачхьалкхехь 100-300 герга рейс йо баттахь карарчу хенахь. Кеманийн жигаралла лах ца елира, боху Шакириевс, коронавирусан пандеми йолуш. Карладоккху, карарчу шарахь дуьненаюкъарчу пачхьалкхашка кеманаш гӀоттийта бакъо елларг Къилбаседа Кавказера Грозный Северный цхьа аэропорт бен яц. Хьалхо коронавирус яржарна кхоьруш, кеманаш дӀасалелар совцийнера Нохчийчохь.